Willkomme bei Auto Review X, em Kanal, wo mir Autos nich nur zeige, sondern erlebe. Hüt nehmed mir eu mit in die Welt, wo Luxus, Kraft und Ruhe perfekt zusammenkommen. Macht's euch bequem, lehnet euch zurück und lauscht genau hi. Denn mir reed hüt über e SUV, wo nich nur es Auto isch, sondern e Lebensstil, de 2026 Range Rover. Sobald du vor em 2026 Range Rover stehsch, merkst du sofort, das isch jeppis Besonderes. Er schreit nich nach Aufmerksamkeit, er zieht sie automatisch an. Sei Design isch klar, ruhig und extrem selbstbewusst. De Linie sin präzise, gleich glatt und perfekt proportioniert. Front wirkt dominant, aber elegant, mit schlanke LED-Scheinwerfer, wo fast wie Augen wirke, ruhig, wach und fokussiert. De kühle Grille isch markant, aber nich übertriebe, genau die Art vo Luxus, wo mer nich erkläre muess. Wenn mer ums Auto umlauft, sieht mer die Details vorbei: Bundige Türgriffe, de flessende Dachlinie, de breite Schulterpartie. Alles isch so designt, dass s'Auto stark wirkt, ohne grob z'sei. De 2026 Range Rover isch grösser, aber er wirkt nich schwer. Er hat Präsenz, und zwar richtig. Machsch Tür uf und steisch zu, denn passiert jeppis Spezielles. D'Außenwelt wird leis. Die Tür fällt sacht zu, und du bisch in ere andere Zone. Im Innenraum isch alles auf Komfort und Qualität ausgelegt. Feinstes Leder, nachhaltige Materialien, echtes Holz, kühles Metall, alles fühlt sich edel an. Kei Plastikgefühl, kei billige Optik. Jeder Knopf, jede Fläche hat e Sinn. De Sitze sin wie bequeme Loungesessel. Sie unterstützt den Körper perfekt. Egal ob du churs a de Stadt unterwegs bisch oder stundenlang auf der Autobahn fahrsch. Massagefunktion, Sitzbelüftung, Sitzheizung, vorn wie hind. Au de Hinterpassagiersitz sitzt im Luxus, mit viel Beinfreiheit und eigener Klimasteuerung. Das isch nich nur Mitfahr. Das isch Mitreise. Technologisch zeigt de 2026 Range Rover, was hüt möglich isch. Sei neue Infotainmentsystem isch schnell, intuitiv und logisch. Touchdisplay isch gross, scharf und reaktionsfreudig. Navigation, Medien, Fahrzeugeinstell, alles läuft flüssig. Trotzdem hat Range Rover nich vergesse, dass mer im Alltag au gern e Knopf drückt. Für Lautstärke und Klima gibt's no echte Bedienelemente. Und das macht den Unterschied. S digitale Cockpit vor em Fahrer chasch komplett personalisiere. Du entscheidisch, was du gsesch, Geschwindigkeit, Karte, Assistenzsystem oder Fahrmodus. Setup-Display präzisiert wichtige Infos direkt in deine Sicht, so dass du d'Augen immer uf de Strasse bhaltchesch. Alles isch da, um s'Fahre so entspannt wie möglich z'mache. Kommt mit mir zum Herz vom Auto, de Motor. De 2026 Range Rover wird mit e verschiedene Antrieb abaut. Modernem Plug-in Hybrid System, effiziente Benziner und kraftvolle V8 Variante. Egal für welche Version du dich entscheidisch, s'Fahrgefühl isch immer souverän. De Beschleunigung isch kraftvoll, aber nich aggressiv. Es isch e ruhige, kontrollierte Stärke, wo immer parat isch. Wenn du sie brauchsch. Im elektrischen Modus gleitet der Range Rover fast lautlos durch die Stadt. Kei Stress. Kei Lärm, nur Ruhe. Uf de Autobahn oder beim Überholen zeigt er denn seine volle Power. Alles passiert smooth. Ohne Ruck, ohne Drama. Genau so, wie mer's vo em Luxus SUV erwartet. Sei Fahrwerk isch e Meisterwerk. Dank adaptiver Luftfederung passt sich de 2026 Range Rover jeder Situation an. Unebene Strasse, Schlaglöcher, Kurve, alles wird elegant weggefiltert. Du schwebsch förmlich über de Asphalt. Un wenn's absiits vo de Strass gaht, dann zeigt seini wahri DNA, Schlamm, Schnee, Sand oder steile Abfahrte, mit dem Terrain Response System meistert das alles mühelos. Du hesch s'Gfühl, s'Auto weiss genau, was zu tue isch. Die Geräuschdämmig isch uf höchstem Niveau. Wind, Roll un Motorengebüsch sind praktisch nchid vorhanden. Du chasch di mit dein Mitfahrer unterhalt. Musik, Nuss oder eifach d'Rueh. Dein Range Rover wird zu dem persönlichen Rückzugsort. In Sache Sicherheit und Assistenzsystem isch alles dabei. Adaptiver Tempomat, Spurhalteassistent, Totwinkelüberwachig, 360 Grad Kamera, Nachtsicht-System und autonomes Fahren auf Langstrecke. Alles funktioniert im Hintergrund, unauffällig, aber zuverlässig. S'Auto hilft dir, ohne dir z'fahre wegzneh. De 2026 Range Rover isch es Auto für Lüt, wo wüsst, was sie wend. Für die, wo Luxus nchid laut brücht, sondern spürt. Egal ob vor em Business Meeting, ufm Weg i de Berge oder bei er lange Familienreis, er passt sicher immer. Am Schluss chenn mer siech: De 2026 Range Rover isch kei Moderscheinung. Er isch e Benchmark. E Symbol für moderne Mobilität, wo Comfort, Technology und Tradition perfekt verbindet. Für Auto Review X isch klar: Das isch nchid nume es Auto, das isch es Erlebnis. Wenn dir so Content gefällt, denn bisch du genau richtig bei us.